Vi tu pecho bombear arrecifes de algas y tu garganta levantar agitados aluviones. Siempre traigo los escarpines para bordear los grados de tus prominentes muecas y ver qué animal sale cuando todos los puntos estén aunados. Que hay más distancia entre tú y yo que entre tus pensamientos y mi mirada extraviada. Yo seré la uña que se te clave en la hinchazón de tus lápidas y campanarios. Y amarillarán los calendarios, y al vernos retozar nos darán sermón las flores. Nos predicarán un principio y un final por cada una de nuestras costumbres foráneas. Camino cálido por cándidas calles cotidianas, cada quimera condicionó nuestro crecimiento. Nos hizo más altos, nos ensortijó con el tiempo, nos arrojó a los brazos de lo sumamente real y absurdamente cierto. Desde que te conozco, qué arrojados estamos, qué presente está la leyenda. Por las mañanas nos exponemos heroicamente en el ruedo de la oficina y por las noches desenjaizamos los caballos y fumamos nuestras sonolientas oraciones. He vuelto a perderme camino al trabajo. Lo olvidé todo, menos el tacto de mis sábanas. Jamás supe tragar la espesa miel de ese enjambre que solo me sirve para dormir en blando, aunque a veces me quite el sueño. Pero el color de mis paredes yo misma las elegí. Yo misma decidí en qué iban a consistir la filmoteca y las estanterías de mi Edén. Como creadora de interiores introvertidos en la que me he convertido, temo el peligro que aparezcan nuevas caras en el espejo, se oxiden los cerrojos, cuelguen las aldabas, se mude mi reflejo y se conecten las alarmas. Pues mi ser no es trivial, no llegué aquí a que se me encargaran amaneceres, ser el último que cierre. Llegué para ser vista por las calles, compartir sonrisas con gente con más vista que no mata el tiempo y luego expira. Pues de dormir y vivir conquisto yo mi fama hasta que de repente suena la alarma. Bidi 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 bidi. Ya está aquí. Otra vez el mismo entrevistador. ¿Qué es usted, de números o de letras? Mire, señor, los números son para contar las estrellas y las letras para cantarle a las tormentas. Decido fabricarme una litera que llegue hasta el cielo y perderme en una nube perenne. Hoy a trabajar llevaré los calcetines desemparejados. A trabajar llevaré el firmamento en mi firma. A trabajar llevaré la cabeza hecha de plastilina. Y a trabajar llevaré, como de costumbre, los dedos entrecruzados.